ati, nanti hati mancari, antah apo di isi. Antahlah apo kini angkau dicari. Nan ati angkau bahati suah dari 37, angkau nan digaduah 37. Si 37 kini dibari tando. Goyang. Yo disambuang main tambang. Toke lauk manang. Lah, kacik, kacik tu. Kita saksikan bersama panitia di sini. Yang manang ka muko. Sinan pulang lah. Lah tu dah pulang. Angko terakhir awak bara tadi, panitia? Hah? 28. 28, aduh. Tarang se lampu bisa, nak. Lampu tarangan. 28 nyo ado, Bang. Awak mulai dari satu ni, Bang. Lapan, anam, tigo, limo. 13, 15. 28, 20, 23. 34, 39, 37, 35. 45, 42, 49. 55, 67, 64, 62, 65, 71, 73, 79, 78, 85, 87, 83, 84, 90. Ada stempelnya? Ada. Ada lai? Ado yang punyo lai? Ado nan manang lai? Kalau lah diagiah hadiah dek panitia, tak si manang beko lai lah. Ado yang punyo angko 28 lai? Oke, satu orang pemenang tunggal. Toke lauk manang. Yang manang balagu ciek, toke lauk balagu ciek lah. Lah, toke lauk balagu ciek.